โอเคด้วยฟาวิดโอมุนยังบ้านศึกษาดูมหาเปียปอนจมวยหนึ่งการบังการรีเดเร็กหรือก็ยังหาทาเมพเน็ตเวิร์กไตรหรือก็ยังหาทาออนไลน์เมพเน็ตเวิร์กไตรไม่ได้ทำไปยังล็อกโจลหรือยูเซอร์มวยมุ้ยยังหนึ่งคืนโฟลเดอร์หรือก็ไตรได้บอกเอาโดยสไปประวัติยังมันจำบัดเตียนยกโดยจะยังถูกการแชร์ริงฟาเทียนนุตีโดยที่พอนะคือในขนมวิดโอมุนยังบานสกอร์แต่ยังทัวยูเซอร์มาดองมวยมาดองมวยโดยอิติฮอในเรือไฟล์เซิร์ฟเวอร์บางยังยังมีเอกสารได้บานเสียที่ฮอคูล็อกโจสันโอเคโดยสำหรับในขนมโฟลเดอร์เขาได้มียูเซอร์ A1 A2นี่ก่อนจะโฟลเดอร์ในช่องของการสำหรับด่าไอคิสาร์บอยูเซอร์ A1 หนึ่ง A2 ปนท้ายนึกน้องมาซินเซิร์ฟเวอร์บอดีซียึงนึกน้องโอยูอัคเคาท์ยึงเหมือนแมนจำแต่ยูเซอร์ A1 A2 เองยึงเมนยูเซอร์ชราอันเทียนจังบางทีเมนยูเซอร์ชรายึงเมนโฟลเดอร์แต่ A1 A2 จังเจ้าอ่า user เซ็นเซ็นจิตยังยกเอกสารหรือก็ไฟล์บอก user ต่างอันนี้ตุกนานาหรือก็ยังถ่ายการบังการมาลองมวยมาลองมวยโดยจีนทดลองบังการสมัย user A1 A2 จังได้หรือก็ไม่ในเลือดเซิร์ฟเวอร์ก็มีวิธีสร้างการบังการบอกเกจังติดติดยังศึกษาหนึ่งถือการอย่างนี้จังการพิมพ์กูบานอันวัดเพื่อ map ในปัจจัยเลือก user account มาลองมวยมาลองมวยเจ้าอุทิศท่าบอกเกมีปี user accountหรือก็เมนเจอร์นิสเซอร์คอนกิจจ์ทุ่มมาดองโจหรือยูเซอร์ยูเซอร์คอนแตงอ่อนหนึ่งโดยเจ็บปียูเซอร์คอนมาดองหรือก็บุญยูเซอร์คอนมาดองหรือก็ยูเซอร์คอนต่างอ่อนตั้งกี่แต่อัพพลายใหม่โอเคจังยังเมื่อจิตุเตยยังแต่ดังท่าตายังตีนฟาจิงมาปีกลายหน้าจังโดยยังมาเคยยังเมนฟาเซอร์ไม่ได้ยังปราศรัยสต็อกฟาบอกยูเซอร์บอกยังในขนมดีซีจังกูฟูสกรีนมาย ังมาดังให้คือฟาเซอร์เวอร์คอมพิวเตอร์ในมากกว่าคือชมฟาจังยังโชว์ตัวร้านได้ยังโชว์ตัวดีซียังโชว์ประกันสลักสลักไว้เปลี่ยนฟาจังยังมีสลับไว้ยังเชื่อเยอะแต่ไม่ดองโอเคจังยังโชว์ตัวการผ่านถัดตายังจ้องกำหนดหรือล็อกเคชั่นมวยหน้าหรือก็สมัยดีพาร์ตเมนต์มวยหน้าเจ้าหน้ากูกำปองได้ปลาสมัย department account จึงยิงโจลในขนม my data บอก file server โจลในขนม account แจ้งกลายนี้คือยิงบ้านของการ user folder ปีสมัย user A1 หรือ A2 จึงครูหนึ่งจัง apply ตัว user main apply ตัว user มาลองแต่มวยจัง apply user มาลองแต่ปีมองจังบอกจัง apply user มาลองแต่งปีมองกลายนี้ยังอ่านจัด A1 ให้บรรทอมอ่ะแต่จัดเหลือ A2 เดียดเองจังกลายนี้ยังย้อนเติมแต่ folder account มาไหนจังกลายนี้ยังรอ path folder account ยังจัดกลาย blank บรรทอมอ่ะยังทำการ copy ตัวเหลือ path ละก่อนโอเค close จังเหลือ user account แต่งปีเนี่ยนึกขนม OU ใน machine DC ยังเนี่ยยังเหมือน right click ตัวเลือก user account มาดองมวยจังไงจังบอก right click user account มาดองมวยเพื่อจะยิงโจมมากำหนดในของโปรไฟล์คือไปโจแต่มา user account แต่ได้เลยตอนนี้หนึ่งจังยังเอาจำใบ apply select user account มาดองมวยจังไงจังยัง select ตัวเลือก user account หนึ่งปีจัง select user account หนึ่งปียัง check ตัวเลือก user account A1 check control check ตัวเลือก A2 มวยเดียนจังยัง right click propertyจังเพียบเข้าคะแนนในการ select user account มาดองมวยหนึ่ง user account จานยังแต่มือแถบ user account จานไปเจนแถบแต่ปรามเป็นเมน general account address profile ใน organization บนแท็บตัวจะเว้นมาสั่งจะยัง select แต่ user account มาดองมวยให้ยัง property เวียนหนึ่งเจนแถบจานอย่างนี้จังอันนี้คือจะ profile บอก user account มวยด้วยก็แถบรู้กี่ยังถ้าจะปอนเมียนกาแต่ต้องจมวันการคอมพิวเตอร์แต่เขามวยอินดิวิทยูจากวิธีการเมียนและคันเชิญแต่ไปยื่นสลักยูเซอร์เขาจะร้านคือไปเจนจมวันแทบติดจากนี้คือจีเดฟอร์วินโดว์เด้จึงยื่นไรคลิกยื่นสลักจังปีม้อโปรบทีโอเคยื่นโจมกัน
profile, cho home folder, check connect. Bạn toán mới dùng trở cao tí tăng là bỏ letter try nào mới để dùng bàn ở lưng mưa nó không lý này. Chúng ta hỏi thà lục vụ chơi dùng try ấm. Ok, chạy mà đặt thú, dùng right click, path, nơi path để dùng bàn copy cho mình nhận. Chuyện cái này này, vì đã trông tại file, my data, đại dịch path bỏ file server hay nâng folder account. Cho, dùng cho apply từ căn user account nâng pi chẳng ạ. Dùng tại thương mệnh. Chẳng, cái này này dùng hỏi ai đã slash quay cho bằng cho màu A1 rồi coi dương đạ ở bia A2 thì bởi hiện tại đại chắc là thở về nó anh ấy cứ ở thời thì chắc mà dương trong bỏ đạ thêm tại A1 với cho A1 bởi dương đạt A2 với cho A2 chắc có lại ní kẹt vài anh chàng này kia miên đúc của môn mũi tiết để dương pra phía rối còn tổng một vài username khi cái này nick trong vai sao tôi có bán là sao thông có bán sẵn khăn vai ai ta trời username bất phiệt rồi mình chẳng cái này username nè bê để dân thư ca apply dân cho lưu user mùi ná viên hình trên part cả lại nâng lưu user mùi nụ chẳng ở cầu dân vai dân apply ok chẳng cái này dân bạch được follow ấy tiết ra xa dân ở miền bằng cao folder nâng thông file server cứ bị chinh ở dương tham miền cao bằng cao cái năng chia nhà error bằng tay bạch thì do copy được ấy nhưng chạy claw nhưng do cancel nè chứ bản thân thì dưới ba bằng cao folder nó lại nó hai cứ bị chinh nhà máy xây nâng ở trên này chỉ cái bị tay chinh máy xây nâng này ok chứ bản thân thì trong rai click từ lưu A1 your property profile chứ cái này mình thì bất dương ban đã cái này part bảo vệ này có account nhưng đã phía rồi username bật phía rồi tại vì là dương bản apply hai cái này cứ bị automatic viên đường rốt rốt mua username là dương bản bản mặc cả nước không đi nè hai ưu tiên thay dương từ right click từ user a thú property ok profile chẳng cái này mình trên A1 này chẳng viên đường found có viên nâng point đồ user A2 để swipe pro 1 chẳng mê này thà bê đầy dương thua từ lưu user chẳng có đôi khuyên chẳng đá có bàn tay dương mơ user same tiết vì ọt miên nâng khăn ông path đầy dương mang một cái folder tục nâng khăn ông file server thì chẳng có thể thà lục vụ cho file server lục vụ cho khăn ông my data cho khăn account chẳng lại nít cứ miên đặt folder sạp bao dương cứ A1 nâng A2 hay nâng public account với dương prasmiệp group user account nó ai lock cho cái này bàn đó này nè chẳng mê tha bởi dương men user account chán tí tiết dương nâng tới chấm nói tiết thả tá dương tới thương mấy đảm bởi ai men folder nó không part bỏ file server account mà dương nâng đòi swipe reward hay nâng chìm mùi nâng biệt khác dương cho một cái khu này các bạn ấy không cả nơi để men user tình chẳng lại nó dương tên mùa xanh mê tha dương mê chẳng hỏi xin mẹp user mùi mùi bê được lock cho chìm mùi mình xin khá ấn viên một ca trải online ở dương là swipe reward ok dương ở tới tay thằng học nha cho được cả window khá ấn ok ở đó dương mở nửa lưu window khá ấn bao dương dương bông ở cho lưu user local cho mua thật hiện chẳng tư tức bây giờ dương cho nó không window explorer dương từ mưa nó không phạt bao dương thật tá dương mên trải màn ok chẳng trải dương kì miên ở try C, try D, try A hay nâng try E, đại chỉ try DVD ROM chẳng dương ọt khuyên part folder là dương bàn map đi server máu ấy và chẳng khuyên dương bàn riêng đội file video môn chẳng đáy chẳng cho được log off user, cho được gần user domain chẳng cụ log off ok log on switch user, other user chẳng lại này dương log cho chung user domain chung môn user A1 ok chẳng những cái cho nên lưu user A1 nhưng cho một căn file explorer cho một căn computer chẳng chỉ là khuyên folder được kỳ mẹp áo ấy trên mạng bị server swipe for one chẳng hạn những cho nên lưu user A1 chẳng folder là bị bỏ máu cứ A1 này tại vì những lock out cho được căn user A2 ta có lại folder bị bỏ máu thì mà kể lock off switch user add user A2
cho file folder chứng cái này cái dương cho user A1 cứ bị trên folder rồi có trải để cái map ai máu cứ A1 chứ phần sân dương cho user A2 cái này nó có thể dễ thu đây cho user same xâm rạp user DC dương nè nè đôi chỉ user chan sắp hẹt ra rồi có user same ní hát tá dương ai bằng cả mạch ok lấy dương mở lấy user same như là to man map trải thì có thể chẳng một trong mở thả ta dương bản map rừng map cứ dương right click là user nào mối dương dọc property dương dọc profile dương dọc các vết dương dọc profile có khơi nắp hạc lại đài hay chia default lại nếu bị chọn home folder và đặt lock hay local path chân cái lại connect nít cứ chỉ cái lại để dương thọ ban ở map tại all user mối mối nó không DC được chưa nhé sản phẩm để dương trong bằng cả all user tầng ở nước không ở OU account này mua vậy main folder sản phẩm map online như có redirect để swipe vào đó để log on cho mua user account mua mới tùm rống thua đôi khi có bàn tay dân mơ nâng lưu file server và server dân cho từ lưu file server chứ mơ nâng không mai data nâng không account main folder cho mua ở bao user cái phía A1 ở thiêu mê nữ cửa to mê này mình chẳng chẳng bảo vì ở toàn miễn mình tha nghe từng óc niệm bài từ khóa thắng trong từ bậc cao nó hề dương ai cầm nót là lựa DC ao vì bằng cao folder nó không phát được file server để swipe vào word bàn chẳng cái thưa mạnh tầm rốt này ca cầm nót cứ thưa đôi chỉ mỗi nâng ca ở thưa multi user chỉ mỗi nâng ở chấm nót user A1 nâng A2 mình chẳng chẳng cái này ní dương copy từ đấy thì anh cái sao trên một file server chân cụ bật cháu cho một đoạn tiết cho run slash slash file server ok chạy my data account bằng to móc copy part cái này tục copy bật cháu chân dương control a đọc group chính tụ bây dương đăng tha A1 A2 dương man map hai cái đòi nè rồi có dương thắng nhưng trong đoạn nó chỉnh của bạn đấy họ chính hay dùng cho property dùng cho profile dùng cho home folder connect chưa rư trải nam mua để dùng cho chất thì họ dùng cho trải ấm dùng pha nó không thú chẳng cái này ní cứ bị chỉnh đôi cả dùng phương nó lưu A1 A2 bỏ ở user A1 A2 chẳng chẳng dùng ở bài bình thám slash phía rồi user name phía rồi chẳng biết những mang cầm nọt cái này năng hơi chạy apply ok nè chẳng user tặng hoa nè ưu tiêu hoa tha dương chạy từ lưu user rọt tha vọn property profile chẳng cái này ní vì ở trên phía rồi thì ô tôm tích viên trên chmua rọt tha vọn được cái này năng tầm này năng chẳng biết là dương cho từ lưu file server run slash slash file server ok chân chân từ lượng my data ai cái xa này cứ dương tiên mọc bị file server nè chân dương cho lượng không account chân dương mơ folder là dương ca mơ ở khơi muốn miên tại bởi vì miên A1 A2 hay nâng P account tại bên này cứ viên nâng bằng cao folder dương đổi swipe reward tại tam chung mua account là dương ban bằng cao nâng cái này nè tầm này nè bạn ta dùng mơ phép khó khăn là bỏ folder để dùng mang bằng cách hơi hay nâng folder để miễn tục để dùng bán cầm nọt hay nâng xe vì muốn máu với khó khăn cái này nè dùng thư ca cầm phép từ lưu chậm nọt chẳng hỏi ní để dùng mơ nâng lưu file server ok chân cụ bật cái này cháu sân ok minimize cụ tự lọt từ căn file server ok log on ok chân dùng bây giờ password log on cho máu ok chẳng cái này ní các vị muốn dân khuyên tại A1 A2 hay bằng tay dân mang ở bằng ca folder để swipe vào vọt đây nè nơi cái này mình nhận chẳng là tệ tôn trong đoạn ní môn đừng thư ca bằng hai nhưng sau mà bằng hai nhờ tệ tôn mỗi media ní sấn dân thư ca chồng nằm mình này tha phát đại dân ban thư ca cầm lọt nước khăn ông mà xin DC đại dân pra xì mẹ mẹp trai online nhỏ person và dân thật xe rút bằng môn bạp ní mình thì dùng thì tăng đấy cứ mình thay tệ tôn cho mỗi đường file mỗi diện tin một file server
nick kia chỉ folder dương ban một cái còn thì họ thì hay là account nick kia chỉ folder mua để dương para xem nhập tục bộ ai cái sao được cái folder là bảo họ user account để thật không ôi dù account nó không xin DC chẳng phải dương sẽ xây phía rối username phía rối bật phía rối bình chẳng cái này nick kia mình này bị dạng person ba folder bảo dương chung một account nó không file server dương ở toa mà mình cao ở folder sẽ mẹp tục user account xem xem tiết tế meta ca thật xe bẹp ní viên nâng bằng cao folder ao dương đòi xoay bảo vọt nửa lưu file server đài ao folder để dương bằng cao nâng châu lực nóng file server data có châu lực nóng sub folder mới tiết chung một thạc hòn hai ca bằng cao nâng viên nâng bằng cao tới tam chung user đại thân nâng nóng domain rồi bỏ ao dương account meta bà kê miên chung mua user account chung nguồn đọc bia nâng bằng cao đọc đại tới tam ca select bao nhiêu nâng không ở mà xin DC mình nhận chung bố nây tp bà miên folder hỏi dương thật xe rụp bổng môn bạp ní miên này tha viên nâng apply map nợ vật trái nâng ta ao chung mua user account nâng mùi mùi đa thật nâng không ở dù rồi bỏ mà xin DC nâng rồi xoay phá vọn mình này tha không user account là bỏ ở user account nó dương mình thương mà đo mua gì dương tra cá cầm nọt bẹp ní đam bay ao việc apply cho group user account được ạ nè chẳng như mới bẹp bon chỉ mua năng ca ngày đi vẫn to tiếp đo cả lại chấm loại bài mình xem thử ca cầm pair thật ta user A1 và A2 hay chỉ mua năng folder là bỏ user xem để ba một ca nè để xem một bọn nè chả nấy gì một ca static một ca menu là chỗ này nhà nick một cái đòi ca xe được muốn trên mau bị một sân server chân những ban riêng xe hai ai ca bị muốn thả user A1 nè nhưng mà sắc chơi với dưỡng trái đi nhưng mà một ca xe mẹp thử ca store file bỏ user bỏ dưỡng nó không pha server chân account xe mẹp không account hai OU account bởi vì bị my data cứ mình thắc group group từng ó ai lock cho bạn bởi vì bị permission chẳng những mưa cái này cứ lại click property your security chẳng ở trong ca được cái này mình share cả một mình share advance your permission chẳng cái này đó sao dương ở prapi use group một chúng ta authenticate user cứ prà สําหรับ phụ group account domain hay bạn sắc xa từ lưới security folder hay cứ bẹp bọn cái này cứ đã phô vấn trốn mình đây thà xâm rạp ảnh này nhạt ai bộ user account được ổn nâng ai lock cho nó không folder my data nâng bàn có bằng tay mà mình đây thà lock cho tự bao tự ấy nâng cứ ai lục folder data nâng bán đây mình thà còn là mình sất chồ nó còn mình sất chồ hay nước không sub folder là bỏ my data vì mình là account all department design hay là cell chẳng nơi không folder này mua này cứ đầm nàng từ lưu ở OU đại dương ba một cái lưu pha ở nơi không ở machine DC để tham machine mê thông bao dưỡng ở đại dương phần mẹp thuốc user account đại bàn chai ca nghe từ tam department được ở tam ca giả lại chẳng nơi không folder account mình này thác nhóm ăn ở nhà bạn đại Chrome bộ account này hay design có xâm rạp tại design hay là cell xâm rạp tại cell còn tại dương ba một cái folder mỗi chung mua all department chẳng hạn folder all department này cứ dùng para sản phẩm anh nhá ở group crom tiền ó ai sáng ai bằng mười bàn chẳng ngồi tiêu thay dùng trong check mới nó là khẩn dùng thả ó cho mình không đã thả khẩn chẳng nhầm right click property trong chỗ lấy nhưng mà cho sharing tiệt tệ chẳng buổi sharing nhưng share tăng phí hàng lượng mà hỏi mà đã tạo mà hỏi chẳng lấy cho chủ thí chẳng dùng ai được nước không ở basic permission dùng đi bàn rồi còn dùng ai cho nó không advance của bạn này chẳng cái này ní trong ban cầm nọt group pi prophet ở ai ba account đồng bàn group mới cứ xem emitter file emitter chẳng cái này chrome emitter để dùng para xem phụ ở local machine để sao file server dùng main user bao dùng mới cứ emitter group chẳng ở phụ chrome emitter group này ai cho một edit ai một cái file file đồng bàn mà không cả này error là mới cứ dùng para plastic này làm bấy thứ ca ba ứng co thứ ca control từ folder nằng mỗi tiết cứ tại tôi cho mỗi nâng Chrome là bỏ DC rồi có Chrome domain bao nhiêu đại dương đặt cái này chia account để dương mà một cái group mỗi chúng ta chia account được không DC xâm rạp Chrome account only hai số thác quạt mình sức mạng chẳng đích cứ chụp hôm sinh là dương mà đã quạt ạ thì hãy cùi cho từ lửa chạy edit
chẳng cái này bớt sân thì dương đã tìm tại cái ở list follow content đọ ra cho một tiệt chẳng có bạn tìm tại list show để list show mới ta dương còn là bạc mưa bán mưa không nâng bạc bán còn ta dương lại mình sẽ lục được có copy ai cái xa được có lục create file được có folder bán được không nâng ok chẳng chẳng bố nước không sub folder là bỏ account thì mình sẽ mẹp folder là dương bằng cao all user này mùi này mùi tại A1 và A2 này cứ chia folder để dùng ba bằng cao từ muôn màu chứ mà dùng right click property từ lựa folder A1 dùng cho security chẳng cái này bị copy ca là dùng cầm nó permission là lựa account khóc này toàn tham mệnh nơi cái này với anh này nhạt ôi tại user A1 dùng đăng thay user A1 nó không ôi your account có một tác tại user A1 mới tiết đó strong trên màu pi được gọi vô trên màu pi group account tại mình mới tha group account này mình chung mua tặng on này đại diện của tia từ folder cho nó chung cho ai ăn nhạt cho folder đang bán này nè chẳng được xa đã tái A1 only chẳng số thay A1 mình sẽ mãi chẳng những ai cho bình thường như advanced cho là không select user A1 vô edit chẳng cái này ní dùng dọc số advanced permission dùng thằng ta A1 mới sử dụng này cứ chỉ sử dụng ban ở cầm nọt tại A1 hai A1 ní bờ kê lock cho từ lưu user xem xếng vì ọt miền sử dụng ban này ná chẳng aside từ lưu folder xem xếng nhỉ kê ăn nhạt ở vì cho ban ọt bỏ ăn nhạt vì cho ban cái này nó có thể thả lỡ nhưng trong A2 cho ban tiền chẳng cái này nhưng add A2 cho bậc trong ai add A2 cho cái này nó mới thả folder A1 A1 của châu bán, A2 của châu bán. Chúng ta thêm đặt A2 check name. Ok. Chúng cái này mới tha A2 của châu bán, A1 của châu bán từ lưu folder chúng A1 mới này. Chúng cô remove cho mình tới. Làm bây này, có thả này có cầu bằng hành. Thì cả bằng hành. Ok. Trong phố folder đối chiếc bồn thôn, đối chiếc chan ra. Nhưng mới tha ta, mình ca cầm đọt permission đối chả folder bọc kỳ để mình sẽ đạp hai nơi. Chúng ta theo cụ right click lưu bồn thôn, property, security. Chúng ta lại nè, chúng ta mở advance. Chỉ thứ tư, chúng ta tìm mua dừng mơ từ lưu basic. Basic nè. Bồn thôn có ai cho nó không folder bảo quản này bán. Group account có ai cho nó không folder nó bán. Hai nâng, group ấy kia tiệt. Group editor có những ai cho folder nâng bàn chẳng số thang folder bằng thông minh security ở với bỏ dương cầm đọt bạn này vì ba chỉ không security ở đời xa ấy dương bên khứa nhà group account mới ạ chẳng group account mê tha user nào cả đó ở thật nâng group account sẽ đã cho folder nâng bàn mê ta user bằng thông mới ạ nè có bằng tay số thay cho bằng cầm rất ná về phép quan chỉ môi nâng ca cầm nọt sức ao user không group này bây giờ mới lại group này về tầm tại cái leaf folder content chẳng leaf folder content còn là bạc mưa bán này chẳng tụi bây cái bạc mưa bán cả đó có chắc tụi thay cái xa diễn thử ăn nhạt ở cái bạc mưa bán này chẳng chẳng vì ọt sạp hiệp toàn thay ở cái khuyên ná tại bộ sân chia ưu tiêu hóa bê khác kia cầm nọt từ lưu cả lại nâng cái đạo time sub time tiết chẳng bởi chẳng cũng là sub time tiết cái này ở toàn thứ ấy cao nữa hủy nhưng thầy dọc disable inheritance nhá dọc convert tiêu thang lấy nhưng chẳng cũng là sub ở group account này thứ ca nghe mà thêm tiết lưu folder nâng chẳng cho edit chẳng cho show chẳng cho full control đã bắt nó cho bạn nó chẳng cái ai thứ ấy các bạn này chẳng chia security manita folder đại ban bằng cách swipe robot này chẳng dương tôi cầm nót một đoàn mùi tệ tô mùi permission chẳng hợp vậy thì dương trong thuốc ca nghe lưu folder bọc luôn ấy thì mùi dương tự kết hạ ta folder nâng ao này là cái chỗ bàn chẳng tìm mùi dương luôn ấy chứ mà chắc folder tử anh nhạc ở dương chỗ hay ca chỗ bao dương nâng chỗ đo cầm rận nà chẳng chia bị xét xe mẹp ca peer user ca configure này admin dương chỉ nạ configure chẳng vào sân chia thuốc ca cầm nót ưu tiêu thạ lấy cái này này dương chỗ lực lại bàn sân dân cho disable inheritance dân convert chẳng ở đây thì dân thử tục thì mỗi khuôn này thì biết cứ group bỏ admin file server cái này năng như lúc cháu được ngọt chẳng đối chỉ user account mà group lúc cháu tụi bây viên chỉ lý folder gần thân cả đói chẳng dân định mũ ok định mũ chẳng khuôn này nè lúc có user sẽ mẹp bùn thon nè ở con miền sức đo cầm rận nè
chứng dương chị admin ở quay để dương thư ca cầm nót anh ấy chạy tông một standard ca nghề dương dương dọc so advanced permission chắc anh ấy cứ bị cho full control ba bị cho full control mình thay ca bằng cách user bỏ bình thoáng có ai lên lưu folder nâng chẳng lục folder của anh của bạn này nó chẳng thư chẳng bị ở chủ thị chắc ở quay để dương tay control còn thì mỗi cùng ở còn full control chỉ biết xét ca lục folder của anh thử đọa trình rồi có bà con trong bằng cách pha copy file lấy qua bằng cách cho còn tay xong ca bằng cách hai cùng ở cỡ lục cả chẳng những đó cả lại delete folder and sub folder and file chẳng đó nó chính tới chỉ việc xét theo con a chain permission của này bạn chẳng ca pia quạt chain permission hả ô bởi những đó tục ở đây tới con ai ngày cuối con lọc cho lưu bà quát con ai đã ở ai delete ban ai lục sub folder được của file bán chẳng viết bánh hà xe mẹp dương à chẳng có lẽ nó có dựng đọa trên phần sân cho thì tới chẳng chỉ bỏ bí sót nhưng còn là đọa phần nó móc cứ chỉ cast lại nè chẳng dựng ok dựng apply chẳng như mơ cái lại này cứ dựng tới kịch ca nghiệp hoặc dựng cứ dựng ăn nhà ở từng phần nâng folder hoặc dựng dựng chỉ nạc control hay chỉ mỗi nâng admin ít tới tạo cái thứ đây là sao ấy kia chỉ local dựng tới thứ hay bờ dựng chỉ IT em sẽ tới dựng tới ao user từng phần nâng thứ ba này ao qua bậc cao ban đây cũng ao lục ban này nè ok chẳng dựng trong nâng tha folder xem xem thiết về mạch về dựng một cái này hay tới ọt chấm lái cứ ọt tới là sao ấy anh ấy cứ folder xem cái này chẳng bờ sân chỉ mình mà rồi folder dựng tới configure mà rồi folder mà đo mùi chẳng nè ok property chủ thí dựng mưa nè chẳng anh ấy cứ đôi ở quay đi dựng ban ở property từ lưu folder bùn thon mùi chẳng ok chẳng ở dựng chạp đam anh hoạt từ lưu computer client thật ta folder bùn thon ấy dựng ai mẹp cho bạn đội user A1 và A2 on ok cho từ lưu window client chẳng ở lưu dựng bông ở cho nó lưu user chạy dựng tất cả cái user A2 chẳng ở dựng chạy trên bị user A2 log on từ lưu user bình thon đại chỉ user đã dương tiền một bị DC log in switch user other ok vậy chúng username ok chắc là sao user nick dương toàn mà log on từ bốn về ở dương đồ password chương còn lại nick cái dương hiện đúng mình từ bốn dương đăng hái chương password của mày đã thế chương quy chập đau mở apply từ lưu cả đồ password chương cao đầu password cho mỗi năng admin cả đã password ok chương như log on cho một đó như cho từ file folder cho computer chương như khởi folder một thoáng như bị nằm ở the spy report nè chương cái này thì chương ai bằng cả folder chương ai bằng cả file một tay số thay gì như lục bình và này chương hot bán là sẽ dương quan đã phần bị sao lại còn lục chẳng ở vậy để quạt phương ca nữa lưu folder bọc quạt quạt ai phương ca nghe copy ai cái xa ấy cho của bạn này để xa ở dương ở tòa màn block thà ai cái xa nó khác của tại ai gọi đã cho lưu cơ thập hôn folder để quạt phở nâng cư ban ở maximum màn chí dương ở toàn hiện để thà nâng cư nâng mà hiện việc hồi tiền chẳng tôi thà lấy quạt ban copy được quạt cái download riêng đã cho nó không folder nâng hay quạt trong lúc với lúc bạn này chẳng anh ấy cứ chỉ ca nghe xưa mỗi xe mẹp dương chị em sẽ tới control thà quát copy ấy cho khả quạt cho chất thừa ấy chứ ngày cuối tới dựng đăng thắng quạt thư ca nghĩa không bị gọp hàng ca nghĩa bao dương ạ dựng ở thư ca nghĩa tay quạt bài chỉ copy ấy sao xem để đặt cho nó folder nâng chân ở dựng ai giờ đăng quạt hợp vào về ấy bên lúc dựng chạp làm block file ấy khá là mình ở quạt thư ca copy cho hơi cầm đọt tùm hôm ní tùm hôm bảo mát nằm bây giờ quạt rao prát thật tư maximum màn chi chân ở mình chỉ ở quạt đặt tam chân nụ tì ok chân to màn ít lại nâng xong rắm OU xem tiết đôi chìa OU cell rồi có OU design nhưng thôi đôi khi nó đài ok chắc nhưng mà nửa lưu mà xin DC bao dưỡng nửa lưu mà xin DC bao dưỡng nhưng mà anh thưa apply to the user xong thôi nửa lưu OU account mỗi hai chẳng dưỡng nửa sau là OU design hay là OU cell bằng to tiền chẳng một lần thưa ca apply lưu OU design như năng cell dương tầm mưa nó lưu file server dương sấn chân ở file server dương bài switch lưu mà sân server của bạn nó dương ai dọc ở resort nó ta mà dạ ở DC dương ta mà dạ ở tiền file cho máu dương ok dương cho từ lưu my data dương cho từ lưu design chân như mưa ní ban vào ca tạo folder mua với một thay design
hay nơi lưu cell có ban một cao tại folder mới chúng ta pcell chẳng vì ở toàn miền chúng user account là nơi không đội nước không ở mà xin DCO user này hề nó đi giá anh chẳng này đi giá anh viên miền tại folder mỗi chúng ta phi đi giá anh vì ở toàn miền ở chúng user tại con đôi chỉ để biết đôi chỉ tại tôi mỗi chiếc hình nơi không đi hề chẳng bật sân chỉ dương ở thua map all user tặng ó bây giờ dương sẽ xe rút môn thập bốn vì chắp ra một cái folder bây giờ một cái folder hai ở nơi lưu user mỗi mỗi viên nâng ở rút tờ rộp hạt và folder via ở direct tem bà đồng chẳng cái này dương ở chỗ tam hạt chẳng dương chắp làm thư design muốn chẳng cái này video nâng không ở phá ngoài data design dương ở select design copy ok chẳng ở dương tục nâng cái này nâng làm bây giờ mưa được ngọt khí thật táp bây giờ dương cầm nọt hai video nâng ngọt ok chẳng cái này dương ở chỗ nước nông ở control A đo group design chính right click property profile home folder connect chân lực của chữ yêu trái âm ok control V để có yêu path slash phía rồi username bật phía rồi ok chẳng phải là ok nhưng mà dương nâng miền folder của lại này là spy robot nó đã xếp vào từ lưu xe có được như chẳng này chẳng xe dương của lại này dương bỏ mà lưu xe cho xe copy xe ok dương của tổ A dương đọc group property profile home folder nhưng cho trải âm chương trải âm mới xuất thao với chọn cái này hot về vì ở chọn này là sao prepare ở user bởi dương xem xét này dương mình ai vô công gì tờ client dương muối log user mà đóng phí vậy ta dương ai vô user account dương muối ai log từ lưới client mà đóng phí các bạn bây các bạn không phí tầm nào cái này đại user account muối ai log không phí tầm nào cái này rồi hồi từ đó phí rồi ha sắp trăm client nó chẳng ở đối chỉ ở địa bàn chỉ muối nâng chọn trải cái này thì ok đặt rồi user name ok apply ok chẳng cái này viên một cái folder dương đất xoay bộ này nó không ở machine file server hay để tôn mùi ca cũng nọt permission dương cho nó không file server cũng nọt mà đo mùi đối chỉ dương ban thương được không ở your account chẳng ok mê đi để tôn chỉ mùi nâng rụp môn này dương ban xe mùi nít cứ pra xe mẹp apply từ lưới user tràn xem là mẹp trái hay cho mỗi nâng xem là folder nâng đặc kỳ ở toàn miền folder xem là tục nơi user account được gặp tên đấy bao user account mới mới viên là bằng card folder ở dương sân nhá chẳng biết là viên bằng card folder dương sân dương một click từ lưới for user account mới mới nâng không mà xin đi xí dương nè đi hoa là lưới hút vì sao mà phải bị chẳng dương right click dương property dương dựa profile chẳng cái này vì mình trên phía rồi username phía rồi thiết thì vì nâng focus từ lưới user account bao dương tên một đòn nè họ được chỉ sầm nàng one chẳng dương cho property cho profile chẳng cái này có vì nâng root drop folder bao viết cái một sầm nàng one tên một đòn ok chẳng video bao dương tên ba mươi chọn được bằng này hay xong tới vĩnh xong mưa từ lưới file chẳng là nhít tẹo tôi cho mỗi project bao dương phòng ok ok